Ja, grüßt eich god miteinanner zum vierten Teil von A Way Out. Wir brechen immer noch vom Gefängnis aus. Ja. Jetzt haben wir zumindest schon mal von der Claire, wie sagt man? Scheiße, jetzt hab ich den Faden verloren. Ja, haben wir im Keller vom Gefängnis umeinander rennt. Jetzt haben wir. Genau. Zumindest schon mal am Turm oben. Genau, auf die Türme und sehen wir schon mal die Außenwelt. Ja, genau. Und jetzt ganz klassisch, wie es in jedem Film so natürlich ist, mit so einem Holzkleiderbügel, mit so einem Birgel, über so ein Seil, was zufällig ausgespannt ist, hauen wir jetzt ab. Ja, die sagen, oder? Zumindest mal zu dem nächsten Turm oder so. Zum nächsten Abschnitt. Genau. Bereit? Ab. Ah, shit. Ja. Here we go again. Mit dabei. Das hab ich noch gar nicht gesagt, wie immer. Eh, du schaffst es auch. Jetzt, jetzt. Die Taste war weg. Du schaffst nicht. Komm, was kannst du überhaupt? Geht der Alarm schon? Bitte, geh, weil es geh, der schießt auf mich. Ich krieg's nicht, wo's geht. Der schießt immer auf mich. Der hat nur sechs halbe gehabt. Deshalb trifft er nicht. Jetzt sind wir eh gleich gebuttert. Ja, alle. Alle und. Ja. Ja, Shooting. Lauf, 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 lauf. Ah, tippen, E tippen. Lauf. Go, go, go! The fuckers are shooting to kill! Don't stop! Trust me! I've got no intention to stop! Lauf. Lauf. Lauf, Forrest, lauf. Wo geht's hoch? Ja dann, Mann. Erfolgreich ausgebrochen, ne? Schauen wir mal. Jetzt geht's weiter. Soll's ja nicht dann das Ende sein. Na, jetzt glaub ich, Mann, jetzt holen wir uns Männer und Mandarinen. Jetzt holen wir uns einen Harvey noch. Hey, I've been meaning to ask you something. What's that? Back in the prison, when we climbed that shaft, you know, the back-to-back thing? Yeah. What about it? That was shit. Did you really do that when you were a kid? No. What? I saw it in a comic book once, when I was a kid. Tell me you're joking. No. Tell me you're joking. I'm just glad it worked. Sag ich, du bist ein reiner Lügner. Oh my God. I can't fucking believe you talked me into it. Ich glaub, ich hab die ganze Zeit Paketverlust gehabt, deshalb, weil unten rechts bei mir so ein oranges Paket immer auf und da tut. Ja. Permanent. Streamst du oder nimmst du auf? Here. Come on. There. All right. Shit. The chopper? Yeah. Seems like we really pissed them off. They're using everything they've got. Wir rennen mal weiter, gell? I'm not going back in. Du kannst zwar einen anderen Weg rennen, gell? Ich renn einfach mal. Was mir jetzt grad so einfällt, kann man eigentlich einen Assassin's Creed Teil online spielen? Ja. Warte mal, kommt der zu uns? Ich glaub nicht. Ja. Hupfen wir wieder auf meine Schulter. Weil. Wie immer. Ich helf dir laufen. Wie immer halt. Oh, oh, da leuchtet mich wieder einer an. Oder das ist der Mond. Ich glaub, das ist der Mond. Wait, there are cops everywhere. Da sind Bullen. Yeah, yeah. Oder rechts unten auch schon hin. Oh ja. Deine Taschenlampen. Und was Erstes, was man tut, man rennt auf den hin. I don't think they'll see us in the bushes. That went better than expected. Ich riskier's einfach. Jetzt geh mir drei Schritt weiter, komm. Wollt jetzt eigentlich rumspringen. Nicht der Erwin. Erwin. Brav bist, Erwin. Kommt der? Na dann. Unten. Verarschen, oder wie? Der andere kommt wieder hinter uns. Den tackle ich jetzt an. Ah, der geht da oben. Ich glaub, dass du es nicht wegtackeln kannst, tatsächlich. Okay, weiter. Jo. Erwin. Bitte, Erwin. Oh. Der hat mich jetzt gleich, den packen mer. Ich glaub, wenn's zwei... Der kann's ballern. Kannst ballern? Ich glaub aber, wenn's zwei packst, das auffallt dann. Ah, das kann gut sein. Entweder ballerst alle, glaub ich, oder du musst aufpassen, dass gleich nix sehen wird. Ich glaub, dass sogar als die Errungenschaft kriegen daten, weil man gar kann ballern. Boah, der liegt vor meinem Busch einer. Oh, oh, der dreht sich nochmal. Eh. Wo tust denn du hin? Ja. Na, komm hier wieder. Zurück. Warum? Zu mir musst. Da wo die unten die zwei nebeneinander stehen. So, jetzt gradaus, gradaus. Links, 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 links. Du willst ihn einfach nur weghauen, gell? Ja. Gib's zu. Jo. Shit. Nimm den linken. Let's take them out at the same time. How did they escape? What do I look like? A newscaster? Just keep looking. Ah, da ist noch einer. Leo, rechten muss ich, oder? Get over Ja, eins, zwei, drei. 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 Haben wir schon. Careful. Okay. Damn. How many cops are out here? No clue. Just keep your head low. Na, kannst wieder nicht gut. Let's just keep our cool and they won't see us. We got men here, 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 and here. What about there? Now, I need you to get Johnson over there. Unauffällig, ja. If I send Johnson, we're gonna need some more men. I've requested backup from the sheriff. All right, I'll send Johnson. Die kannst einfach einmal E drucken und an der Wand einfach entlang rennen. Ja. Tackle? Na, losen. Kommst du nicht dafür, glaub ich. Doch, ich kann mal rauf. Oder schaut er rein? Dass du eigentlich der Brave warst und nie der Bese. Ja, der Bese, der Aggressive und Unmoralische. Ja, ich hab gesagt, ich bin zurückhaltend, aber nur bis zu einem gewissen Punkt. Ich komm aus dem Hinterhalt. That's where we need to cross. Yeah, seems like the only way. Wir müssen wieder gleichzeitig ausschalten. However long it takes for us to catch the damn fugitives, I guess. Probably hiding under a rock somewhere anyway. Then we'll catch him in the morning. He won't go far. I'm gonna rough him up if we catch him. Boah, das wird aber gefährlich. Ich kann. Ja. Eins, zwei, drei. Oh, ich hab vergessen, dass man E drucken muss. Ja, lass genug Zeit. Aber da muss ich so an die GTA-Missionen denken bei seine Sachen, gell? Gleichzeitig mit dem Schalldämpfer ausschalten. Ja. Und dann funktioniert's trotzdem net. No turning back now. Of course not. Das kann man auch mal wieder probieren. Ja. Ja, komm, steig uff. Was denn, eh, wie, wei? Bist du gute Leut, dann weißt du das? Ja. Oh, leg geht's dazu. Ja, wir werden wahrscheinlich unter dem Damm durchgehen müssen. Hab ich schon gesehen, ja, da rechts ist ein Zaun kaputt. Damn it. Hey, let's go that way. We should be able to sneak under the bridge. What? No, it's way too high. Hast du Hellsehen oder hast du das schon mal gesehen? Nein. Das ist mir zu logisch. Take his car, cross the bridge. What are you, crazy? I don't like heights, man, okay? Was magst denn du lieber da? Also entweder, also cool war halt eigentlich das da. Ja. Am sichersten war das da. Was, probieren wir's über Brück, oder? Ja. Das ist wieder reine Ballerei. Du weißt, dass das die Geschichte entscheidet, gell? Ist mir egal. I'm telling you, this is gonna work. Just jump in the back and stay low. Gut, dass du da hinten sitzt. I'll give you credit when we've crossed the bridge. Ich versteck mich. Come on, move, move, move already. Wie Vollkorn. Geh, Vollgas. Stay cool. Just stay on course. You got this. Right. You got this, baby. Watch out for that car. Damn it. Got any other bright ideas? Relax, I got this. Concentrate on staying out of sight. I have a bad feeling about this. He's too close. Just keep your head down and relax. Fine. Don't do anything stupid. Versteck mich. Who's that? Who's in that car, huh? Over there! Wieder voller Volunteer vor mir, Vollgas. Alter, Alter, das Ding von Herrgott. Lenkst jetzt du? Ja. Freilich hab ich gelenkt. Das hat wieder super funktioniert. Oh ja. Oh, wieder 1A Spitzenklasse, was wir da gemacht haben. Oh, jetzt haben sie. Run, run, run! Fucking dogs! Are you serious? They're too fast, man! Jump ran, jump ran. Just keep running! Oh, trust me, I'm not stopping. That's for sure. God damn it! Temple Run. Temple Run, genau. I think I see a cliff up ahead. Hurry up! I hate dogs! Nur da eine Box. Ah, shit! Oh, ich tippen! Hol mich raus! Hurry, Vincent! Ich fang den. Ich fang den net. Ah, okay, doch. Knapp gewesen, gell? Wenn länger gewartet hättest, hätten wir's nicht geschafft. Shit! Damn it! Almost had him. Wie ein schwarzer Diamant. جميلة، بس هذه خطرة وكبيرة جدًا. حلوة كثير يا صبحي. شنو تعتقد؟ أنت مهتم بهذا الشيء؟ وشنو أقول لك؟ غالية كثير. أنا أتفق معك. وراها شيء خطر. Hey, just tell him this is the deal. You either take it or don't. Got it? يا أخي، هذا ما يقبل ينزل السعر. أنت لو تشتري لو لا. شيء غير معقول. إحنا نتحمل الخطر. هذا لازم ينزل السعر. He says no. It's too much risk. The price must come down. That's not gonna happen. But listen. Harvey. It's not gonna happen. Harvey, I need to talk to you. Wait. You got it? It's important. You need to hear this. Look, take the deal or stop wasting my time. All right? Yeah. What's up? Leo busted out of prison. What's up? What? I just got the call. Isn't he supposed to be dead? Our guy fucked up, got himself killed by the guards. Good for nothing, piece of shit. I'm sorry, boss. Look, Sean, you need to find him, okay? Yeah, but I'm not sure the men we have right now are Not my problem. You just need to find him. You got it? I don't give a fuck how. Just make it happen. Yes, boss. So you decided? Yes. Price down or no deal. Okay. No deal. No deal, würd ich sagen, gell? Da waren da mal zwo Scheichs. Die han jetzt mausetot. Hey, mein Plan hat super funktioniert. Alle. Was, jetzt gut, oder wie? Na, jetzt geht's erst los. Was denn? Damn. I'm hungry. Me too. I even miss that shitty food we got back in the joint. I wouldn't say I miss it, but I definitely eat it. Yep. Anyway, let's head on. We should find something on the way. Man, I'd die for a burger. Well, I'll let you know if I find a burger joint. Yeah, you do that. Renn links rüber. Mal schauen. Ich renn rechts. Oh, da geht's nicht weiter. Ich schau mir die Aussicht an, ja. Bissel Wasserfall. Die Waterfall? Die Waterfall. Hey, Leo, help me out. Ich brauch die. Also, das is eh schon wieder wurscht, wo wir lang gerannt haben. Ja, da is ein Steckerl im Weg. Ein Steckerl, wo du nicht drüber steigen kannst. Ja. Wie weit bist du schon gerannt? Ich bin einfach komplett einmal rechts runter gerannt, links runter gerannt. Du willst mir jetzt erzählen, dass du da nicht drüber steigen kannst? Nein, wart schnell, wart schnell. Ich hab grad was gucken müssen. Bin schon da. Entschuldigung. You got it? Yeah, I got it. Wie kompliziert muss man's machen? Oh. Komm, so wie der ausschaut, is der eh schon morsch. Leo, there's a camp down there. Yeah, but it looks empty. Yeah, you're probably right. There's a camp down there. Yes. Gut, dass du dein Gefängnis-T-Shirt noch um hast. All right. Mit deiner Zahl. Ja. You ever go camping, Vincent? Few times, when I was a kid. With your old man? Nah, my uncle, actually. And you liked it? Yeah. Who wants to sleep outside on the cold, hard ground when you got a perfectly good bed at home? Gehst du her? Beats sleeping in a 9-by-5 room with bars, though. You got that right. But seriously, though, Oh, das is mit die Fisch. Risk what? Wild animals, Ah, kann das sein? bugs, no civilization, no toilet paper. Fresh air, Da müssen wir quasi die Fisch uns gegenseitig irgendwie quasi. Still, no toilets? Well, that's the charm with it. Geht einfach mal weiter. Ja, ich treib's jetzt immer weiter zu dir um. Ja, ich bleib da an der Engstelle immer stehen. Is noch nicht durchgeflutscht. Dann kann ich mir, ja, doch, hat noch wo da. Ja, der backt da noch Vollgas durchs Wasser durch. Hant bei dir noch ey? Ja. Bei mir is da keiner mehr. Da is keiner mehr. Wie funktioniert denn das dann? Keine Ahnung. Ich mach mal das Feuer. Ja. Wird jetzt auch einfach zusammen drin. Ah. Should be able to make a spear with this knife. Brauchen wir en Speer, hä? Ja. Just a little more. Wir haben schon so hohl. Hallo, lass mich durch. I'm gonna need some more wood for the fire. Du mal blasen. I'm gonna need some more wood for the fire. I'm gonna need some more wood for the fire. Ah, jetzt hat er zum vierten Mal gesagt, dass wir mehr Holz brauchen. Almost there. Ja. Das soll du mal aufscheichen. Dass er mal Richtung tut. God damn it. Almost. Not bad. Ja, Mann. Wie, Alter? Stell dich auf die Insel in der Mitte auf und dann wartest einfach, bis einer vorbeischwimmt. Damn it. I need to get some firewood. Ja, ich glaub, du musst abbrechen, musst erst Holz sammeln. Sonst kann man nämlich, ich glaub, dass ich nichts da kann. Da kommt aber keiner. Ich kann jetzt wieder Holz sammeln. Wie ist denn da bei dir einer vorbeigeschwommen? Ah, dann Zweigerl. I should be able to find some wood over there. Alter, ich bin zu blöd, so einen scheiß Fisch zu fangen. Stupid, stupid fish. Oh, ne, für so einen Scheiß hab ich keine Geduld nicht. How am I supposed to do this by myself? Ich glaub, du musst mir helfen, geh mir einer. Yes. No. Musst noch mein Fisch. Ach, okay. Damn it. I'm a natural, baby. Ja, zum Glück. Schieß. Haben wir zwar grad ausgebrochen und haben wir auf der Flucht, aber wir setzen uns jetzt erstmal hier und essen mal ein wenig Fischerl. That tasted like shit, man. Well, you know, it is what it is. Yeah? And my fucking feet hurt. What about yours? I'm good. What about yours? You're a tough guy, huh? Well, it's not like we have much of a choice here. Yeah. By the way, what are you in for? Something I didn't do. So you're innocent, huh? Well, aren't we all? I'm innocent too, you know. Yeah, sure you are. What about family? You got any? Yeah. Yeah. A wife. I hope. You? Me too. And a kid. Alex. Verzeih halt nicht so viel. Yeah, I hear you. Ich kenn die immer noch nicht. Piece of shit Harvey's gonna get what he deserves, let me tell you that. So, let's go after him. Together. Look, Vincent, I need to know what your story with Harvey is. Okay? All right. I was a regular guy, with a boring bank job. One day my brother brings in a new client, Harvey. Let me guess. Money laundering. Yeah. Money was easy, but Harvey just kept coming in with more and more cash, and I couldn't handle it. It was too risky. So I told him I wanted out. He killed my brother as a warning. After that, I lost it. Entschuldigung. I planned on killing him. He kills my brother. The son of a bitch pinned it all on me. I was convicted for the murder of my own brother. Wow. That's fucking rough, man. Doch gscheit unfair. Yeah. Sorry. So, what's your story with Harvey? He fucked me over, that's for sure. I mean, we were gonna... Wait, you hear that? Ah, shit. Here we go again. Ja, genau, das haben wir uns auch grad gedacht. Closing in. We gotta move. Ah, my fucking feet. Just suck it up. Don't worry about it, I got it, okay? Aber wie es weitergeht, sehen wir in der nächsten Folge. Da würd ich auch sagen. It's your turn, Olli. It's my turn. Ihr wisst eh, danke fürs Zuschauen. Das war jetzt die dritte Folge. Fünfte. Fünfte Folge schon. So, you used to work in a bank, huh? Ich glaub, das fünfte war, ja. Figures. Wie auch immer, welche Folge auch immer. Danke fürs Zuschauen. Wisst ihr, wie es ist. Folgen, Social Media Kanäle abchecken. Thanks for the compliment. Beim Grüber vorbeischauen. Und seht ihr bis zum nächsten Mal. Dankeschön, bis zum nächsten Mal. Habe die Ehre. You're actually the first guy who worked in a bank that I've